Веськыд эфирын «Талун» уджтас, студияын Юлия Момотова. Со мый медшӧрыс. Медым вӧрӧг эз аддзы. Для нас, артиллеристов, они очень нужны, так как от маскировки зависит наша жизнь. Комиысь аньяс кыӧны миян боечьяслы техника дзебан везъяс. Август пом, а ломтасыс абу. Ну, в этой котельной самая большая проблема возникла. Коми тепловая компания не сформировала запас. Регионса чинаяс видзӧдлісны, кыдзи тӧв кежлӧ дасьтысьӧ Удора район. Войвыв маыд ёна чӧскыд. Вкусовые качества мёда очень у нас интересные, в отличие от других регионов. Кӧрткерӧс районын котыртісны мазі видзӧдысьяслы семинар. Республикаса олысьяс отсалӧны миян боечьяслы дзебны артиллерия вӧрӧглӧн дронъясысь. Фронтлы бара на вайисны гуманитарнӧй отсӧг, тшӧтш и дзебсян везъяс. Найӧс кыӧны «Теплозов» котырын водзмӧстчысьяс. Хочу выразить огромную благодарность коллективу «Теплозов», а также всем неравнодушным жителям Республики Коми за предоставленные маск-сети. Для нас, артиллеристов, они очень нужны, так как от маскировки зависит наша жизнь. А Уралысь волонтёръяс мӧдӧдісны маск-халатъяс, и ӧні вӧрӧг ӧдвакӧ вермас аддзыны миян боечьясӧс. Казьтышта, республика водзӧ чукӧртӧ гуманитарнӧй отсӧг. Республикаса правительствоын веськӧдлысьӧс медводдза вежысь донъяліс Удораса коммунальщикъяслысь тӧв кежлӧ дасьтысьӧм. Эльмира Ахмеева кытшовтіс муниципалитетлысь ломтанінъяс. Та дырйи артмис бырӧдны ӧткымын мытшӧд. Паськыдджыка висьталам миян медводдза сюжетын. Изшомкӧд мытшӧдыс абу, ставыс дась ломтысян сезон кежлӧ. Та котельнӧйыс могмӧдӧ пӧсь ваӧн Усогорскын олысьясӧс. Ставнас 40 сюрс мортӧс. 15 социальнӧй шӧрин. Гожӧмнас котельнӧй оз уджав. А сідзкӧ и пӧсь кранъясысь нинӧм жӧ оз визувт. У нас жалобы поступают постоянно летом. Йӧзыс та серти ёна элясьӧны, пӧсь ваыс колӧ быд лун. И абу ставныслӧн гортас бойлеръяс. Та посёлоклӧн ыджыд мытшӧд. Инвестиция уджтас подулын та пыдди кыпӧдасны выль котельнӧй, мый юкӧнсӧ индісны нин. Модульнӧй котельнӧй сувтӧдасны локтан воын нин, и сэки Усогорскын во чӧж лоас пӧсь ва. А Междуреченскын серпасыс нӧшта на омӧльджык. Тані котельнӧйсӧ кыпӧдлісны кольӧм нэмся 73-ӧд воын, и сійӧ ёна нин важмӧма. Выль ломтысянін кӧсйӧны кыпӧдны и тані, но тайӧ тӧвсӧ ковмас на коллявны важ оборудованиеӧн. Сійӧ дась. Колис сӧмын мӧвпыштны, мыйӧн ломтысьныс. Август пом нин, а некутшӧм запас абу. Она потребляет... Сезон кежлӧ колӧ 22 сюрс кубометра пес. Медым корсьны та мында чагсӧ, колӧ уна кад. Ӧні та котельнӧй сертиыс медся уна мытшӧдыс. Шоныдӧн могмӧдан компания запассӧ эз чӧж. Подрядчик, мый могмӧдіс ломтасӧн, тупкысис. Выльсӧ корсьнысӧ коммунальщикъяс эз удитны. А сэк кості районын уджалӧ кык гырысь вӧр пӧрӧдан овмӧс. Буретш ӧтар дорас кежалісны чинаяс, медым разьны тайӧ гӧрӧдсӧ. Компания социально ответственная. Компания ёна тӧждысьӧ район вӧсна. Гашкӧ да артмас сёрнитчыны коммунальщикъяскӧд, медым йӧзыс эз кынмыны тӧвнас. Овмӧсын пасйисны, найӧ дасьӧсь могмӧдны пескӧн Междуреченскысь котельнӧй. Эльмира Ахмеева корис районса чинаясӧс топыдджыка уджавны вӧр пӧрӧдан гырысь овмӧсъяскӧд. Ӧд регыд нин тӧв, та вӧсна колӧ ӧдйӧнджык чӧжны ломтаслысь запас. Ӧд та серти уджсӧ аслас дӧзьӧр улын кутӧны погонаяс. Вопросы подготовки в наших северных территориях. Прокуратура сюся видзӧдӧ, кыдзи миян кар-районъяс дасьтысьӧны тӧв кежлӧ. Быд муниципалитетын прокуроръяс видзӧдӧны, мый та серти вӧчӧма нин. Эм абу ломтас, удитісны эз дасьтыны оборудование. А Косланса котельнӧйлӧн, мый ломтӧны мазутӧн, та, буракӧ, бӧръя тӧв. Ӧд буретш тані кӧсйӧны збыльмӧдны кык инвестиция проект. Та бӧрын котельнӧйсӧ кутасны шонтыны пеллетъясӧн. Та бӧрын овмӧс кутас этшаджык тшыкӧдны вӧр-ва. Да и ломтасысь рӧскодыс тӧдчымӧн чинас. Сійӧс выльмӧдасны сідз шусяна казначейскӧй кредит весьтӧ. Сегодня Республика Коми подала заявку на... Коми ыстіс шыӧдчӧм, медым выльмӧдны котельнӧйяс. Та могысь колӧ матӧ 2 миллиард шайт. Медым вуджӧдны ставсӧ пеллетъясӧ, колӧны выль пӧртъяс, выль оборудование. Ми видзӧдлім, мый та серти вӧчӧны Удора районын. Чайта да, колӧ индыны некымын мортӧс, кодъяс эськӧ кутасны пӧртны олӧмӧ та мӧвпсӧ. Комиын бӧрйисны районъяс, кытчӧ кыпӧдасны модульнӧй котельнӧй. Та Княжпогост, Кӧрткерӧс, Сыктыв, Койгорт, Луздор, Емдін районъясын да Печораын 15 котельнӧй, мый ломтӧны изшомӧн. А нӧшта мазута кӧкъямыс ломтысянін, мый меститчӧны Удора, Кӧрткерӧс, Койгорт да Кулӧмдін районъясын. Ставнас воӧн налы ковмас матӧ 40 сюрс тонна пеллетъяс. Владимир Уйба вочаавидзис республикаса олысьяслӧн медся тӧдчана юалӧмъяс вылӧ. Веськыд линия дырйи уна тор висьталіс том йӧз йылысь. Ӧд буретш найӧ миян республикалӧн аскиа луныс. Кыв сета Ксения Мишариналы. Том йӧзлӧн воӧ медшӧр мог — ышӧдны найӧс кольччыны уджавны Комиын да сӧвмӧдны чужан му. Та могысь колӧ бур удждон. Таво республикаса юралысь индӧд серти вынсьӧдісны том йӧзлы ипотека кузя торъя уджтас. Сетӧны 3 миллион шайт, ставкаыс сӧмын 1 процент. Вичмас татшӧм отсӧг медводдза 20 семьялы. Женаты год, получается, и мы, в принципе, уже и до брака задумывались о том, чтобы покупать совместную квартиру. Ми гижсим во сайын, мӧвпалім, мый ньӧбам патера. Сӧмын 10 процент улӧ ипотека босьтны эг тэрмасьӧй. А со тайӧ личӧдыс дзик быттьӧ миянлы дасьтӧма. В этом году выделили 60 миллионов рублей как раз на то, чтобы посмотреть, заработает ли эта программа. Заработала ещё как. У нас поступило 45 обращений, хотя мы рассчитывали по 3 миллиона на одну семью молодую. Соответственно, 20 заявок могли удовлетворить, но поступило 45. И, соответственно, 20 мы удовлетворили и понимаем, что точно совершенно нужно продлевать программу, что мы и сделали. И выделили дополнительные средства и продлили программу до 26 года, соответственно, 24, 25, 26 годы. Думаю, что, наверное, придётся и увеличивать объём. Сьӧкыд-ӧ Комиын тӧрытъя выпускникъяслы корсьны удж, торйӧн нин кӧ стажтӧг? Лыдпасъяс серти, Россия пасьтала миян регион та серти 10-ӧд местаын, а рытыв-войвылын мӧдӧд тшупӧдын. Матӧ 90 процент том специалистыс аддзӧны олӧмын ассьыныс ордым. Школаын профориентация, овмӧсъясын студентъяслы практика котыртӧм — ставыс тайӧ отсалӧ. Сейчас задача практически перейти на полное стопроцентное заключение таких договоров с тем, чтобы ребята, уже поступив в тот или иной техникум или колледж, уже знали своего работодателя будущего в лицо. Чтобы такой тройственный договор был, он сегодня у нас там процентов 20, вот нам нужно довести хотя бы так же процентов до 90. А тогда что такое тройственный договор? То есть это сам студент, учебное заведение и будущий работодатель. Мало того, мы сегодня сделали такой кластер, он тоже очень инновационный. Это Лузалес и Монди, они выделили деньги на это. И мы обучаем ребят, причём приличные, там по 15 миллионов, по-моему, они выделили каждый. Обучаем именно под те специальности, которые востребованы на этих предприятиях и где есть вакансии. Тӧдчана лоӧмтор — студотрядъяс пӧртӧм. Шуам, Комиысь 65 студент июль тӧлысьын уджалісны Краснокамскӧй заводын. Вӧчисны стрӧитчан материалъяс, мый колӧны Эжваса Емвальын школа кыпӧдӧм могысь. Овмӧс эз могмӧд ас кадӧ колана эмбурӧн, сы вӧсна мый уна уджалысь пырӧдчис спецоперацияӧ. Миян студотряд воис отсӧг вылӧ. В целом, сама по себе работа — это тяжело, потому что... Сьӧкыд, цехын гора, жар. Вклад очень от них важен получился. Зэв бур отсӧг, ставсӧ удитам ас кадӧ. Владимир Уйба пасйис, Комиын регыд заводитасны пӧртны уна уджтас том йӧзлы. Шуам, Печораын мӧд воӧ дасьтасны дата шӧрин. Уджӧн могмӧдасны матӧ 100 том специалистӧс, лоӧ бур удждон. А нӧшта, шуам, Микуньын кыпӧдӧны контейнернӧй грузовӧй терминал. Тані лоӧ 100 уджалан места. «Газпром» юӧртіс Сосногорскын овмӧс кыпӧдӧм йылысь. Нӧшта инвесторъяс зільӧны мусир колясъяс переработкаын, бумаг вӧчӧмын. И тайӧ абу на ставыс. Нам же нужно к 26 году 150 миллиардов выдать инвестиционного портфеля, инвестиционных вот таких предложений, уже отработанных, и 6 тысяч рабочих мест. То есть на самом деле достаточно большой план, хотя мы уже сегодня к концу года планируем до 1000 рабочих мест создать. Коми Республикаса агропромышленнӧй техникум, Сыктывкарса вӧрса институт дасьтӧны специалистъясӧс. Талун ёна колӧны зоотехник, ветеринар, инженер-механик, механизатор да лысьтысьысьяс. Республикалы колӧ татшӧмыс 50 специалист. Действует, и мы выплачиваем разовые подъёмные специалистам 500 тысяч, а рабочим специальностям 300 тысяч. Это сразу, как только человек выходит на рабочее место. А далее мы возмещаем до 90% затрат работодателю на обучение работников в сельхозвузах. Медицинаын уджалысьяс оз тырмыны, мытшӧдсӧ венӧны. В настоящее время нашему учреждению остро требуется 16 врачей. Миян больничаӧ колӧны 16 бурдӧдысь. Тавося январь тӧлысьын кыским 10-ӧс. Министерство да Владимир Уйба отсӧгӧн юкӧма куим патера. Чайтам, во помӧдз выль специалистъяс сэтчӧ овмӧдчасны. Водзын миян медик-студентъяс ветлісны ординатураӧ мӧд регионъясӧ, кольччисны практикуйтчыны, а сэсся и овны. Талун Сыктывкарса канму университетын восьса миян ординатура. Хирургия, анестезиология да реанимация, терапия, кардиология, акушерство да гинекология специальностьяс кузя. Велӧдчӧны 18 морт, таво босьтасны нӧшта 27-ӧс. В этом году, тоже, чтобы вы понимали, после окончания мы ожидаем трудоустройства около 60 врачей и порядка от 350 до 400 средних медицинских работников. То есть это цифры, в общем, такие серьёзные, именно которые могут влиять, а по среднему практически там, ну, 80%, которые реально будут влиять на показатели удовлетворённости. Бур уджалӧм могысь эм ставыс, тшӧтш и выль оборудование. Арктикаса муниципалитетъясӧ ньӧбӧма колана эмбур 26 миллион шайт дон. Пӧртчӧны «Земский доктор» да «Земский фельдшер» уджтасъяс. Кольӧм воӧ ылысь сиктъясын восьтӧма 11 ФАП, кӧні эм и оланін. А сиктса бурдӧдысьяслы дасьтӧма водзын вӧвлытӧмтор, ӧдйӧ кыпӧдана пуысь керкаяс. Дом очень большой, комфортный, полностью укомплектованный. Ыджыд керка, ставыс эм, матысса кадӧ нин овмӧдча. Ӧти керка дасьтӧма нин Сыктыв районын. Таво кыпӧдасны нӧшта кӧкъямысӧс. На следующий год заказали, я уже сказал, 30 домокомплектов. И точно совершенно уверен, что мы вот по этому пути закроем потребность в этих населённых пунктах или в нескольких, если это врачебная амбулатория, по врачам и по среднему медперсоналу. Это относится именно к сельским врачам, потому что всё-таки там очень высокая потребность. Там у нас большой процент недиагностированных заболеваний. И, соответственно, мы в первую очередь, конечно, вот эти вложения делаем на село. Но в 22-м году мы выделили средства на приобретение квартир в Сыктывкаре для специалистов. И сегодня у нас и по этой программе тоже приглашаем специалистов, сразу выделяем квартиру, которая уже приобретена. Она сегодня на балансе уже стоит на Минздраве. У нас сегодня ещё до конца года есть четыре квартиры. Социальнӧй объектъяс матын: выль школа, больничаяс. Талун найӧс кыпӧдӧны весиг ылыс районъясын. 1 сентября в деревне Усть-Ижма Ижемского района откроется новая школа. Сентябрь медводдза лунӧ Изьва вомын воссяс выль школа, мый ми виччысим 20 во нин. Школа сотчывліс, челядь велӧдчисны важ вузасянінын, культура керкаын. Кольӧм воӧ миян дорӧ воліс Владимир Викторович Уйба, сылӧн тшӧктӧм серти пансис школа кыпӧдӧм. И со ставыс артмӧ. Сиктъясӧ нуӧдӧны биару. Та могысь вичмӧдӧны кык пӧв унджык сьӧм, выльмӧдӧны туйяс. Кольӧм воӧ тайӧ матӧ 200 километра. Надзӧникӧ шогмытӧм керкаясысь йӧз вуджӧны. Мы вот под такие дома, которые не вошли в программу, а таких домов мы расселили 14 аварийных домов, под которые просто выделили дополнительно средства из республиканского фонда, хотя из бюджета, из резерва. Хотя, по большому счёту, ну, это нельзя было делать, потому что их нужно было ждать, когда они дойдут, условно говоря, до своего года расселения. Но людям невозможно там жить. И вот когда мы такие принимаем решения, то действительно люди, ну, просто благодарны, потому что жить невозможно, да, в программе дом не попал. Республикаса юралысь висьталіс и патриотизмӧ том йӧзӧс ышӧдӧм йылысь, и кутшӧма колӧ торъя нин талун радейтны чужан му. Ксения Мишарина, «Юрган» телеканал. Республикаса медводдза юралысь Юрий Алексеевич Спиридоновӧс кулӧм бӧртіыс нин пасйисны Иван Павлович Морозов нима орденӧн. Индӧдсӧ кырымаліс Владимир Уйба. Документ да орденсӧ сетісны Юрий Спиридонов дӧва Галина Ивановна Медухалы. Выль регионсӧ наградаӧн пасйисны и республика да Сыктывкарса канпас вӧчысь, нималана серпасалысь Анатолий Неверовӧс. Тайӧ жӧ орденсӧ сетісны Иван Павлович Морозов нима вермытӧм челядь да том ловлысь реабилитация котырысь регионса шӧринлы. Юралысь тшӧктӧм серти бура да дыр уджалӧмысь республикаса уджвывса геройлысь ним сетісны Зеленечса чипан видзан фабрикаӧн веськӧдлысь Николай Чёрнӧйлы. Кулӧм бӧрын нин пыдди пуктана республикаса олысь ним сетісны Воркутаса вӧвлӧм мэр Игорь Шпектор да стрӧитчан тэчаслӧн ветеран Герман Николаевлы. Герман Борисович Николаев. Заслуженный строитель Российской Федерации, ветеран строительной отрасли Республики Коми. Внёс неоценимый вклад в становление и развитие строительной отрасли республики. В 1964 году приехал в Республику Коми на строительство Сыктывкарского лесопромышленного комплекса. Прошёл трудовой путь от начальника участка до руководителя объединений «Бумпромстрой» и затем «Комитяжстрой». Под руководством Германа Николаева строились ЛПК, фабрика нетканых материалов, Зеленецкий свинокомплекс, птицефабрики в Эжве и Сыктывкаре. Закончена реконструкция Жешартского фанерного завода. За время руководства Германом Борисовичем объединением «Главкомистрой» было построено около 1,5 миллионов квадратных метров жилья в Сыктывкаре, Усинске и других районах, десятки школ, детских садов и других социальных объектов. Став руководителем программы экономического развития Республики Коми, стоял у истоков проектирования и строительства объектов добычи и переработки титановых руд, бокситов Тимана, интинского марганца. Ухтаын пасйӧны кар лун. Август тӧлысь 21-ӧд лунӧ 1929-ӧд воын республикаын вӧлі артмӧдӧма Чибью нима ичӧтик посёлок. Бӧрынджык сійӧс кутісны шуны Ухтаӧн. А 1943-ӧд воын сылы сетісны карлысь ним. Сэні уна во нин перйӧны мусир да биару. Но кар нималӧ и уна мукӧдторӧн. Шӧр гажыс пансяс шойччан лунъясӧ. Карса мэр Магомед Османов чолӧмаліс Ухтаса олысьясӧс. Мы с нетерпением ждём также решения президента России. Ми ёна виччысям президентлысь тшӧктӧм, кор Ухталы сетасны уджвывса доблесьта карлысь ним. Война дырйи миян кар лоис промышленнӧй шӧринӧн, миянлы эм мыйӧн гордитчыны. Юркарын котыртісны республикалӧн лун вузасян выставка. Ассьыс тӧварсӧ вӧзйисны Коми, Ленинград, Москва да Киров областьясысь 100-ысь унджык ас вылӧ уджалысь. Унаӧс чуймӧдіс Тибетысь ӧмидз, дукыс сылӧн дзик озлӧн кодь. Сійӧ бура кутчысьӧ кӧдзыд дырйи да вайӧ тусьясӧ сентябрь помӧдз. Всегда свежие продукты, всегда интересные товары, которые не приобрести в наших магазинах. Ставыс чӧскыд, быдсяма сикас тӧвар. Кутшӧмӧс вузасянінысь он аддзы. Ми ставныскӧд дыр ёртасям, ӧта-мӧдкӧд ставнас юксям. Пыр висьталам, кор лоас ярманга. Луннас волӧны 10 сюрс морт. Комиын мӧвпалӧны рӧдмӧдны мазылысь выль пӧрӧда. Татшӧм дзусгысь гагъяс вермасны тӧвйыны позъясын лым улын да вӧчны зэв аслыспӧлӧс кӧра войвыв ма. Кӧрткерӧс районын котыртісны тайӧ юмовторсӧ вӧчысьяслысь семинар. Сэтчӧ ветліс Павел Королёв. Бӧръя воясӧ Комиын пыр ёнджыка сӧвмӧ мазі видзӧм. Сӧмын таво кык морт шедӧдісны овмӧс паськӧдӧм могысь грант. Та вӧсна шуисны ставнысӧ чукӧртны да сёрнитыштны экспертъяскӧд. Ӧд фермеръяс пӧвстын эмӧсь и ыджыд опыта нин мазі видзысьяс, и найӧ, коді неважӧн на босьтчисны та уджас. И бӧръяыслӧн юалӧмыс зэв на уна. Ставнас чукӧрмис матӧ 20 морт. Вообще на сегодняшний день как бы хочется сохранить какую-то, может быть, свою действительно пчелу. Окота видзны ассьыным зіӧс. Ӧд тшӧкыда фермеръяс ньӧбӧны ма вӧчысьясӧс Татарстан да мукӧд регионъясысь. А сэк кості Комиын быдмӧ уна сикас турун, мый сетӧ маыслы зэв аслыспӧлӧс кӧр. Татшӧмыс паныдасьӧ сӧмын войвылын. Та вӧсна ёся сулалӧ сідз шусяна селекциякӧд йитчӧм мытшӧд. Бӧръя воясӧ став пӧрӧдаыс гудыртчис. А колӧ эськӧ рӧдмӧдны зі, мый лӧсялас буретш миян войвыв регионлы. Шуам, сідз шусяна среднерусскӧй зі бура венӧ кӧдзыд, оз вись да нӧшта на и зэв зіль. Жила пчела на севере. Водзын тані видзлісны войвыв зі, но сэсся кутісны ньӧбны лунвылысь, и ставыс гудыртчис. Кӧрткерӧс районысь Михаил Наконечный 15 во нин видзӧ мазіясӧс. Таво шедӧдіс грант, медым лӧсьӧдны чушкысьяслы сідз шусяна селекция шӧрин. У нас как раз вот Республика Коми — это тот регион, который... Комиын оз ков кыпӧдны мазіясӧс тӧвнас видзӧм могысь торъя стрӧйба. Найӧ бура тӧвйӧны позъясас лым улын. Кутам лача, 25-ӧд во кежлӧ миян артмас нин быдтыны войвыв мазілысь выль пӧрӧда. Лекция кывзӧм бӧрын семинарӧ пырӧдчысьяс мӧдӧдчисны видзӧдлыны мазі рӧдмӧдан овмӧслысь уджсӧ. Меститчӧ сійӧ Кӧрткерӧсысь 40 километра ылнаын. Мазі позъяс, аслыспӧлӧс керкаяс, кӧні позьӧ ёнмӧдчыны сідз шусяна апитерапияӧн. Токарчукъяслӧн семья та серти водзмӧстчӧ матӧ 13 во. Занимались для себя, для здоровья, для своей семьи. Вот, ну, это стало настолько увлекательно, что начали, и это начало пользоваться спросом, люди начали спрашивать, и нам стало очень важно, как говорится, донести вот эту лепту для людей, и чтобы и здоровье они получали, и приезжали к нам на пасеку. Ну, рассказывайте, папа, как с пчелами работаете? С пчелами работаем, да, спокойно, хорошо. Мы их в основном возим, у нас как бы кочевая пасека с товарищем. Мы возим их по лесам, по полям возим, на малинники. Вообще, что можете сказать о развитии пчеловодства в регионе, вот если так глобально говорить? Стоит ли заниматься, насколько это сложно? Сложно, но заниматься стоит. Семинарӧ пырӧдчысьяс юксисны опытӧн, видлісны войвыв-ма да кылӧдісны сійӧс туруна чайӧн. Аддзысьлӧмсӧ котыртысьяс кутӧны лача. Тайӧ абу на бӧръя татшӧм чукӧртчылӧм. И колӧкӧ, регыд нин Комиын восьтасны мазі видзан выль овмӧсъяс. И налӧн позъясын кутасны дзужгыны республикаын быдтӧм ма вӧчысь гагъяс. Павел Королёв, Северин Арпа, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. 45 арӧсӧн позьӧ вӧчны сійӧ, мый йылысь том дырйи эн весиг мӧвпав. Республикаса велӧдӧм да наука министрысь удж вӧчысь Наталья Якимова йӧзӧдіс ӧтуввезйын видео, кӧні петкӧдліс, кыдзи сійӧ водзмӧстчӧ боксын. Колӧ пасйыны, мужичӧйяслӧн спортыс аньлы сетчӧ кокньӧда. Ачыс Наталья Владимировна тӧдчӧдӧ, колӧ пӧ лоны смелджыкӧн да повтӧг видлыны мыйкӧ выльтор. «Знак Коми» — тадзи шусьӧ акция, мый сиӧма республикалӧн лунлы. Быдсяма площадкаяс восьтасны Степан изэрдын. Тані быд морт аддзас аслыс мыйкӧ сьӧлӧм серти. Челядьлы лӧсьӧдасны палаткаяс, кӧні позяс серпасасьны. Нӧшта карса олысь да гӧсьтъяс вермасны унджыктор тӧдмавны чужан му йылысь, видзӧдны документальнӧй фильмъяс да снимайтчыны фотозонаын. А коді радейтӧ чӧв олӧм, вермасны видлыны ассьыныс вынсӧ йогаын. А помасяс став гажыс концертӧн, кӧні петкӧдчасны нималана республикаса сьылысьяс. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын 16 градус шоныд, неуна зэрыштас. Интаын 15 градус шоныд, зэрас. Усинскын 14 градус шоныд, зэрыштас. Печораын 13 градус шоныд, неуна зэрас. Вуктылын 12 градус шоныд, зэрыштас. Чилимдінын 11 градус шоныд, зэра поводдя. Ухтаын 11 градус шоныд, кымӧра, зэрыштас. Косланын 11 градус шоныд, зэрас. Мылдінын неуна зэрыштас, 12 градус шоныд, кымӧра. Кулӧмдінын 12 градус шоныд, неуна зэрыштас. Абъячойын 13 градус шоныд, зэра поводдя. Сыктывкарын луннас 12 градус шоныд, неуна зэрыштас, войнас 6 градус шоныд. Ӧні кежлӧ миян ставыс, став бурсӧ, аддзысьлытӧдз.